Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita sereta selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita ngambi kita jenuh duduk ba ruai aku dia. Taja pan sehari tu dipelaba ka aku angka aku enda ulih ngenataika mayuh cherita tang ngena siti cherita pan asai aku udah chukup ngemuaska ati laban kebuah pia nyau dua mereti nya cherita laban siti ba Panggau Pengingat siti ba Dian Linang Channel. Dua cherita nya enti ku ngenataika siti tang enti bisi peluang agi legi aku enggau naka ulih nguji ngenataika kita cherita anang irau kita deh keduduk dia. Tau baik bala ke betunga dia enda kita entu lebu enda asai aku duduk ba ruai aku dia deh laban aku enda sigi tetap ka merindang kita. Merindang kita lalu merindang aku empu meh nya laban kebuah pia ku aku udah ku badu enda baka ke ngelama tu aku sigi enda berubah jaku becherita kita aku empu ka mending ke cherita tu laban tu cherita ke diberi orang ngagai aku nyadi aku pen ka nemu. Bekeni ku gaya aku ngenatai ke cherita nya, nya ukai utai ka diperati, utai ka dinga aku empu. Enti aku tak bisi berasai rindu. Ninga utai ke dikenatai ke aku nya empu, bisi berasai tak peransang, tentu bala ke bukai ke ninga bekenya mega. Aku enti nadai rindu ke nya, kita pun enda merindu ke nya. Nyadi ari nya aku enggai enda ninga. Pia iya. Yah, pulai ngagai cherita peninga. Au. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu ba Panggau Pengingat Channel ka nampung ke kita cherita pungga ba tusun ke 37. Nyo nyo panjai diri cherita pungga tu nyu udah datai ba tusun ke 37. Nyadi. Tusun ke 36 kemari peninga kitai sama bela ninga cherita pungga leka ka aku naka bala pungga dia benung berunding ka ngaga rumah ke salang enggau bini iya orang ke debai iya ari menua musuh gulai enggau sida iya kia. Nya nama deh laban bala ke sigi enda ningkah utai ke punga. Sida iya pan bela besaup begaga ke rumah. Nadai pengelama iya diri serumah betulung begaga ke rumah dia. Enda meh nyengala manah tang baka ngan sida iya nya. Baka ngan sida ke udah nya meh pemesai rumah sia kenu ku cherita nyadi tembu rumah nya tadi. Nyuna berasai sida ngaga bala ga mayuh punga ga chukup kering. Pia beramu punga tu nadai ngandal ku orang besesan ku utai nya. Utai nya enda berasai deh kenu ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya dia udah tembu ngaga rumah ke Salang enggau bini iya. Nya baru sida iya baum baru madah ke Ka ngintu pengerami seduai iya ke jadi melaki bini, enggai kurang ari ili ari ulu enda nemu seduai nya jadi udah jadi melaki bini pia ne. Ka nerang enggau sida iya dia. Enggau bala semua ke orang ke ba dundung nya. Ne. Nyadi kenu ku cherita sida iya bepadah ngagai rumah sebuah-sebuah lebih agi ngagai rumah sida Igang, ngagai rumah sida Chabok endang sigi dipadah ke magang orang nya deh. Kenu ko. Nya nama deh. Ninga sida ari rumah Mengin kenu ku cherita tak bisi bepadah ke ka ngintu seduai nya ke jadi melaki bini nyau tekenyit orang rumah Igang enggau rumah Chabok nya. Kebuah nya tekenyit kenu ku cherita. Laban dulu ari tu maya sida iya ke ngabas punga nya ke bisi pulai suba, punga udah bisi jako iya ka ngaga rumah ke dua iko nya dulu. Nya baru iya ngira nerang ke seduai ke jadi melaki bini. Pia deh ko. Nyadi orang rumah Igang enggau rumah Chabok enda nemu utai nya. Rumah nya udah tembu digaga sida serumah aja dikira iya. Tang maya nya orang nyu bepadah ka kira ka nimpuh madah ka hari seduai nya ka jadi melaki bini. Ni ne tekenyit deh. Nyadi sida iya lalu nyaut, nyaut tanya orang ke bepadah nya. Nai, nama dulu ga ditu? Igat pungga empu ke nyebut. Pia deh ko. Ka semaya begaga ke rumah orang ke debai iya nya deh. Udah tembu rumah nya, nya baru ka melah pinang seduai iya. Enti enda salah dinga, pia deh ko orang rumah Igang. Orang ke rumah Chabok meh ke nya. Ari nya sida ke bepadah lalu nyaut. Eeh, ukai nya lama ngaga rumah udah. Rumah nya udah tembu digaga kami serumah debai punga. Pia deh ku sida ke bepadah. Udah tembu. Meda kita te nadai bepadah ga ngaga rumah amat pama kita tu. Nyu baka ke enggai begulai enggau kami agi. Pia ga ko sida iya. Eh. Dini nya enggai begulai deh. Enggai nusah kita utai ke baka nya. Laban nya ukai nyengala utai ke berat pia deh ko punga. Sagi ngaga rumah ke seduai nya ukai nya bangat medih ni. Nya iya enda madah. Enti utai ke berat ka punga enda madah dini ka ngelawang kita enda ari kita nya ke tampak rita jelai nama suba. Pia deh ko nemu gi orang ke padah nya neh. Orang nya pemanah mengau punga kenu ko cherita. Nyadi sida iya ke bepadah ngagai rumah Chabok kenu ko cherita ka madah ke hari jadi dua iko nya meh melah pinang dua iko nya seduai ke jadi melaki bini. Nyadi sida tu suba pan bisi udah ninga punga bejaku munyi ke dipadah ngagai rumah Igang nya ngaga rumah ke salang enggau bini dulu. Pia deh ko nya baru ka ngira nya. Tang utai ke ditusi orang ke padah baka utai ke tusi orang ngagai rumah Igang ga dipadah ke udah temu rumah nya. Nyadi kenu ko cherita ninga orang ke bepadah nya madah ke rumah Igang rumah. Salang enggau bini iya udah temu. Dia, kitai bela nemu, orang ba rumah Chabok tu iya ke rangkai endar jaku, jampat gi nyaut utai baka nya. Iya lalu demuh. Huh. Pia deh ku iya. Udah temu, amat pama kita dia. Pia deh ko Mayas. Nya, nadai orang bukai. Mayas ke dulu nyebut. Ngaga rumah ke orang datai ke debai kitai teretemu ke bekenya aja. Iya begulai enggau kitai ba rumah panjai enti ngia tegaga kitai baka langkau umai. Ka ngemalu kitai nya. Kitai ngemai orang patut ngurang nya gaga sebaka enggau kitai. Anang kelalu tenempaya ke laban kitai ngemai orang. Nya nemu aku utai gaga sida ukai enda nemu orang rumah nya. Pia deh ko Mayas nya. Kira Mayas utai nya tetampil tampil kenya aja deh. Enda meruan laban nya nyu udah tembu deh. Kenu ko cherita nyadi orang ke bepadah nya bejaku nyaut Mayas tadi enda ge pia unggal akih ngaip. Punga bangat nempaya ke nya. Nya nyu baka ke entua iya nya. Baka ke apai iya. Iya ke ngemai nya suba dini ka nempaya. Enda iya kelalu munyi ku deh nya. Manah megaga iya deh. Tau nya endur diau. Iya ke dipeda kami ku aku enda nemu iya peda mata orang bukai pia. Laban pama kitai enggai meda orang manah pan tau jai utai nya pia ga ko. Sida ke padah tadi. Au baik meh nya enti manah anang bangat nempaya enggai kitai malu tusi orang ni nemu orang bukai ke datai ila meda utai ke gaga kitai. Kitai ngemai orang pindah kia utai gaga kia nya bakal engku mai malu kitai. Kumbai ba kinya magang orang menua tu ila. Pia deh ko Mayas. Enda unggal. Enda igat. Pia ku sida manah ila meh kita meda. Pia au ila meh meda iya. Pia deh ko Mayas. Mayas lalu nguyang ke mua. Kenu ko cherita. Enda entu pechaya iya utai ke digaga orang nya. Pama ga Mayas tu. Kati ku iya enda meda utai ke dedengah sida punga tu ngelama tu neh. Iya tau enda pechaya. Nya. Nyadi sida iya lalu ngira hari. Nganti ke datai endur maya dua iku nyembelah pinang laban depadah orang nya bepadah tadi madah ke hari iya chukup endur hari nya kenu ko orang pe datai kia magang. Aa enggau indu enggau laki sampal datai kia magang nembiak laban nya ke melah pinang punga enggau sudan kenu ko cherita. Nyadi maya nya. Salang enggau bini iya nyau tekenyit neh. Laban enda kala meda anta orang baka kitai Iban nya. Seduai tu ga ukai Iban deh. Anta orang dia nyau manah-manah utai ke dikena enda nemu aku. Salang enggau bini iya anti nadai punga nya sigi getar tang seduai iya bisi pengering semengat. Laban punga nya ke ngemai kia, iya ga udah chukup basa ke orang. Ari nya punga pan enda ngasuh seduai iya nangi maya ke begulai enggau bala sida iya ke diau ba menua nya laban nadai orang ka jai ngundi. Pia deh ko punga bejako enggau Salang enggau bini iya nya tadi ko kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya sida iya ke berami dia. Nibuh kenang kitai orang ke ngindil-ngindil pungga tu. Sida ke ngayah-ngayah nengkelak-nengkelak ke mulut sida iya. Sayau amat pia deh ko. Enti enda dasuh antu pelaba aku enda patut ngelaung kitai tu. Bukai ne kitai tu ke dulu enggau betarit mandi dedai suba. Pia deh ko bala sida lunak geduk jumau tadi nya. Amat ka enda sida ingat ke sida ke mandi suba. Nyadi ke pengingat sida amat amat nya. Kita anang baka nya kita enti nyudah ngurang. Au, anang ngingat utai baka nya. Au, enggai kita danu orang ke ngempu nya. Tang laba aku Sudan tu engka enda. Iya ninding bangat baka nya. Nya cherita lama deh. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke meda Sudan maya ke duduk dep sanding ke orang seduai nya kenu ko amat tak orang ke laki dia nengkelak magang nya. Orang ke nyadung ai. Amat nyukap isit nyadung ai kia utai ke dirup neh dei nemu kelia ukai nya kurang tuak deh sadung kebuah pisit nyadung meri ngagai punga kia ukai ka nyadung meri ngagai punga bala ke laki laki nya orang kino pia ga ukai ka nyadung meri ngagai sudan ka nabi punga laban udah sambut siko nya tadi nyu nyengki nyengki ke gelas meh tudah iya. Maya ke besambut tadi bisi ke sempat ngerawih jari tudah punga. Orang kino suba lebih agi sida lunak geduk enggau jumau nya. Kenu ko cherita nya orang bukai lapa enda enda disebut ditu laban tiga iko tu ke dara. Nya ke disebut orang. Nyadi orang bukai gila enda enggai bula tang orang ke balat enda sida lunak geduk enggau jumau tu. Kenu ko nadai entu beluli ke bini punga sida ke ngetil narit siko nya macam ngeramak meh neh buji enda ngempu ngeramak pama pia ko ninga bini punga tu enda ki enda ibuh ke nya bini punga tu sigi munyi utik orang pia ni ko lebih agi sida nya udah sebingau sebingau nya kenu ko cherita maya nya sida tu tadi nyau kira udah ngelebus pengawa ke ngintu seduai tu nyau bebuti aja betundi aja semalam malam nya macam meh main orang ke dibantai iya ke ngirup semalam malam nya dibantai ke sida macam main kena ngerami malam nya. Nyadi udah temu utai nya derami kenu ko cherita seduai iya enda Kira udah ditemu orang jadi melaki bini nya kira baka lubok meh nya ku orang udah bisi baya baka tapang udah bisi rembia. Au baka nya meh ke orang madah ke seduai tu ke jadi. Tuai rumah sida dia nemu agi besampi kenu ko ngintu seduai nya ke jadi melaki bini. Macham jaku padah ajar sida nya dia deh. Nyadi aku enda ibuh mantai ke nya enggai ke lama jam kitai ambih dia deh. Iya panjai jaku ajar tu enda chukup iya ba endur kitai becherita tu. Enti mantai ke jaku ajar kena kena nerang ke seduai ke jadi melaki bini tu. Nya udah tembu semua utai nya sida iya pan lalu mulai kediri. Laban kenu ku cherita utai udah dikereja sida iya magang-magang malam nya. Nyadi pia mega sida iya ke datai ke iya orang ke ari rumah Chabok puas ati ari rumah Igang pan puas ati meda rumah ke digaga sida iya ke. Dua iko melaki bini orang ke terbaik pungga nya kia. Manah dini ka jai. Taja pa utai nya tak enda lama baka sida ngereja tang penegap baka ngan sida nya nadai timpang deh. Endang sebaka ngan sida dia. Nya baru mayas kenu ko cherita malu iya. Iya ke mantai ke jaku enda menuku udah iya meda utai ke dikereja orang nya enda bangat nempaya ke iya deh. Manah utai gaga sida nya. Kenu ko cherita. Au leka kitai dulu sida tau ke udah badu berami ngintu dua iko nya ke jadi melaki bini. Diatu kitai nyau ngenang. Tuai Rumah Garu Apai Sudan tu ba menua sida iya din. Kenu ku cherita, nyadi maya nya Tuai Rumah Garu ukai enda sida ke charut din suba Tuai Rumah Garu tu lari ngelari kediri ari rumah sida nya. Laban kebuah sida ngelari kediri. Orang ke ba rumah seguro. Kenu ku cherita, ngumbai seduai iya nya nyimpan tauka bisi baum sebaka runding enggau munsuh nya ka munaska sida iya dia. Ari nya kenu ku cherita orang rumah seguro tu ke engka ke agi idup suba. Lalu bemunsuh enggau orang ke ba rumah garu kenu ko. Nyadi pengudah nya orang ke rumah rumah seguro lalu bejalai ngagai rumah garu kia ka ngabas sida garu enti bisi tinggal dia ke engka sida ke tinggal dia sigi ka dibunuh sida magang. Sida tu benyuh bemunsuh tu diatu. Ketegal ari layak sida suba kita bela nemu maya pungga ke agi nyadi anyut suba deh. Nya pun ne sida ke belaya. Nyadi maya nya sida iya anti sema Salang enggau bini iya bisi dia pia ko nya dibunuh meh. Laban nya orang ke nupi orang ke endur munsuh nya diau suba pia deh ko. Anti nadai nya ngidup ke tauka ngibun iya. Enda menua kitai tu kachau. Nyadi pia mega tuai rumah nya endang sigi udah aum sida iya mulut aja ke pura-pura madah ke kitai ka ngelaban munsuh nya tang ati iya sigi nadai peda dek kitai nyau abih mati delaban iya. Iya ke ngemungkal kitai suba pia deh ko. Ari nya kenu ku cherita dendam orang ke ba rumah seguro ngagai tuai rumah garu Sida garu serumah sigi enda badu. Nyadi sida iya ngabas ke iya. Datai sida iya ba rumah sida garu, sida iya tan nadai meda orang agi. Laban sida enda nemu salang tu ke udah dibai punga pulai suba. Nadai nemu sida. Nyadi kenu ku cherita, orang nya nadai agi diau dia. Peresa sida magang rumah nya. Tuai rumah garu pan nadai dia. Kenu ko cherita, sida tu tadi meda orang nya nadai dia, enda sida nunu utai dia, enda ngachau utai dia, kebuah enda sida iya agi nganti. Nyadi kenu ko, anti iya sehari tu nadai pulai kia minggu tu, bulan tu, taun siti bisi meh datai ila. Anti kitai aja. Tang anti datai kitai anang ngalau iya, temu laban iya tu ke ngenusah kitai. Pia deh ko sida rumah segoro entadi. Kenu ko cherita nya nyadi amat Salang enggai nyadi bisi nanti sida iya udah pulai enggau Pungga. Tang tuai rumah Garu kenu ko cherita lama ga seduai nya udah ngelari kediri tang seduai iya pan enda berani nikal ngagai endur sida rumah sida kia. Kebuah enda berani, seduai tu sigi bisi nemu orang rumah seguru sigi bisi datai kia ka ngelaban sida iya. Pia diko ari nya seduai nadai nikal kia. Nya lama seduai tu ke diau sebelah kampung, pengidup seduai apan nadai nyu nadai meruan nyu baka jelu bepakai ke utai sebelah babas baka orang ke nurun ngayau nya nadai makai asi semua ke engka utai ke bisi sebelah babas nama ti ketau nempa nya dempa seduai iya kena seduai ngidup kediri. Nyadi nyau bisi sepiak taun kenu ko cherita orang rumah segoro tu kin kitu kin kitu ngabas rumah garu angka ke bisi pulai kia. Tang nyau sepiak taun seduai sida iya ke ngabas kiya nadai meda bekau tuai rumah garu bisi ngenatai keribu kiya. Sida iya nemu tuai rumah garu sigi empai mati kenu ko ari nya ke sida iya majak babas nya kiya tang utai nadai ditemu. Nadai bisi bekau mulai kediri. Ha. Nya nama nyu lama kelama kenu ku cherita nyau setaun udah nya. Sida tu ke agi ngabas iya laban kebuah pia iya ke diatu ukai semina ngabas tuai rumah garu ke bisi pulai aja. Pama nya udah setaun. Buah. Utai ke bisi ditanam ba rumah garu nya mayuh nya kitai nemu pemayai rumah garu nya. Nyadi sida ke datai kia tak baka ke ngambi diri empu laban nya nadai agi orang empu deh. Orang ke bukai ke dia udah ni ambih kengka ke belaban enggau punga suba. Semina tuai rumah garu tu aja menda suba neh. Iya panjai runding tuai rumah garu tu. Iya enti ngelaban suba anak iya ke nebai punga nya. Nya kati ku enda runding deh. Ka ngelaban nya. Ka mati ngelaban utai nya enda alah siti anak iya siti debai punga nya. Bah bekeni chara deka ngelaban enti anak ne udah ba orang. Haa ari nya iya nyamai agi ngerari kediri. Nyo nyu lama kenu ku cherita nyau bisi betaun meh udah tuai rumah garu nadai mulai kerebu kiya. Nyadi iya diatu nyau berunding seduai baka ke diau sebelah kampung diau sengapa meh nya. Lama tua tu udah nadai ngabas utai ke rumah kitai kin pia deh ko. Iya ke diatu angka sida nadai ingat agi utai ke nyadi suba. Nyadi manah agi meh tua meda utai kin angka buah ba rumah kitai din bisi mansau semua ngai kitai nyu enda makai iya. Taja pen mayuh buah kampung tu. Tang pelaba aku buah tanam kitai empu engka puas ati agi kitai makai. Pia deh ko tuai rumah garu bejako enggau bini iya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi amat seduai iya lalu nikal ke rumah. Jauh endur seduai tu tadi. Tang seduai nikal ke iya nemu musim buah ba kampung nemu musim buah. Tang taja pun baka nya nadai orang nemu dini endur seduai iya orang ke ati ngiga ke rumah ke aja. Kenu ko cherita. Nya nyadi seduai maya nya kenu ko lalu bisi nikal ke rumah ke iya lalu betiki ke buah iya ke ka nempa seduai iya. Nyadi seduai iya endang baka selama udah niki buah. Seduai iya pulai ngagai rumah seduai empu bilik tau rumah suba. Kenu ku cherita. Nyadi maya seduai iya ke pulai ngagai bilik sida iya kiya maya nya malam seduai ninduk ke empu dia. Tinduk meh seduai dia malam. Nyadi tetawas meh hari kenu ku cherita dia meh seduai iya tadi lalu bisi ninga. Nyawa orang ke bisi datai kia. Nyadi kenu ko cherita laban seduai nemu orang rumah seguro sigi nentu ka meda seduai iya, seduai iya nguji nurun nengah tangga belakang rumah ngelalai kediri. Engka ulih seduai ngelalai kediri. Nyadi enda lama udah nya orang ke datai kia endang sigi amat orang ke ari rumah seguro ngabas buah dia. Nya ke nyu baka kebuah sida empu. Sekali bala orang nya datai kia meda bekau utai nya bisi udah ditiki orang. Nyadi kenu ko cherita utai nya bisi udah diulih ke orang. Nadai orang bukai tu. Sigi sida tuai rumah garu tu meh tu. Berani ga sida nya kitu. Enti iya betemu enggau kitai tak anang ngalau iya nya nyu udah nyadi ke musuh kitai. Pia deko tuai rumah segoro bejako deh. Nyadi apa kati ku enggau. Tu iya nadai da peda pintar ga iya. Ngelinting kitai ke nadai ditu. Pia deh ko. Nyadi dua iko ke belalai enta deh deh ninga laban jaku sida letup letup deh. Besai jaku sida nya. Kati ku enda ninga deh. Nyadi kenu ku cherita tuai rumah garu lalu berunding apu agi meh tu. Agi enseriban ati. Agi pedih ati sida tu ngagai tua. Pia deh ko Tuai Rumah Garu. Nadai mentua tu ulih mulai ke nempu kitu enti baka nya. Laban pama tu pulai kitu enda iya pengila lusa tulat lupat taun bukai sigi mati mentua laban sida nya. Pia deh ko. Enti iya agi menua tiga iko enda aku entu nangi ke nya. Pia deh ko Tuai Rumah Garu laban Tuai Rumah Garu tu kering ah. Tang sida nya enti kiya enggai ka dua tiga iko nyu beraban raban deh. Pia lebih agi maya tu musim buah lalu ka bambi ulih ngulih ke buah sida nya dia. Nyadi kenu ku cherita seduai nya tak enda mansut kediri. Nganti sida nya ke udah badu niki buah lalu ngemai buah nya pulai, pulai sida nya, nya baru seduai pansut lalu ngerari kediri ari endur nya. Kenu ku cherita nya nasib seduai nemu belalai enti enda nemu belalai seduai mati meh. Kenu ku cherita. Nyadi seduai tu pedih amat tu. Ka rari ngiga menua endur Sudan nya endur punga naban ke Sudan nyin menua munsuh iya siko aja enti kin seduai belaki bini aja nadai ga penyadi ka pulai ke rumah sida kia rumah sida dia nyau udah bemunsuh enggau iya ga orang ke rumah ke besemak enggau sida dia nyadi nadai endur. Ngidup diri. Runding dua iko tu tak tepantup kulu malik kulu tepantup batu malik kili tepantup dedai seduai tu. Nadai endur nemu endur berunding agi deh. Kenu ko cherita laban iya udah jai jaku ga enggau pungga suba taja pen pungga naban ke anak iya nya ukai ketegal iya minta manah tauka ngasuh nya manah jadi enggau punga nya suba. Tang punga sigi madah ka ngemai nya ke bini. Iya udah keranjur aja jaku suba. Laban sema iya punga nya ngampun ke iya kati ke orang bukai laban nya menua musuh. Angka enda iya. Haa nya betul dikira iya. Nyadi ka pulai kitu orang rumah seguru udah semua angai meda laban nya ukai tusi orang jaku nya dedinga iya empu. Lebuh maya seduai ke belalai dia. Ha, nya penusah dua iko melaki bini tu kenu ku cherita, kanan kena, kiba kena, ke mua enda, ke belakang enda, enggai nyadi ka peda tak naka ulih ngelalai kediri nyau baka chit kitai tu enda entu ulih pansut deh nyau majak belalai aja. Ha. Nyadi kenu ku cherita pengidup seduai ke baka nya nyau singkang seduai enda ulih jauh nya. Kebuah enda ulih jauh, mayuh enda utai dikenangi. Nyadi pedih neh seduai ngidup diri, orang bumai makai asi, makai bisi meh orang asi jagung semua, seduai enda ulih betanam utai baka nya. Nama utai ke bisi ba tanah nya ke dempa. Enti betanam temu orang ke legi. Aa nya. Nya pengidup seduai tu diatu, garu enggau bini. Kenu ku cherita. Nya nama deh nyu kepuas-puas seduai berunding baka nya. Hah. Iga ga anak tua empu bangat tak nadai terunding ke ka ngiga tua kitu ngambi tua kitu. Engka kumbai udah mati kini. Pia ga ko. Enti iya sigi agi ngenang kitai ke apai indai iya nupi iya ari mit. Enda patut agi enda bekeni ko kitai apai indai tu jai enda meh patut enda tingat kitai. Pia deka runding garu tu tadi. Raya pengering garu tu ditu udah pandak penemu iya. Orang ke kering baka nya peda kita. Nya, nya kebuah anang kelalu kita kering pan anang kelalu baka nya. Nyadi kenu ko cherita kepuas-puas seduai baka nya pajak kaja pengawa tu baka tu enda nemu baka ni chara ngidup diri. Naka ulih dia endur tu akan mati, mati enti nasib ne nadai udah ka mati kia. Pia ku Terumah Garu seduai lalu berunding baka chara ke ngelama tu bepakai ke utai buah lemak macam utai ke bisi sebelah tanah. Enti ukai musim buah kenu ku cherita ni babas-babas ke tau nempa nya meh ke nempa. Sida nemu agi ngidup kediri ba tanah sumpit laban kena sigi bisi kena pakai ke jelu semua burung manyuk iya sigi nemu nadai tusah diau ba tanah. Tang asi nya ke nadai makai. Ha baka nya ka laban enda nemu endur bumai. Enggai nyadi bumai. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu. Seduai tu ke merinsa diau ba menua sida dia. Diatu kitai nyau ngenang Punga iya ke enggau bini iya din enggau sida serumah dia kenu ko cherita ba menua nya ke ka berunding laban. Udah punga nya ke melah pinang suba sida tu endang sigi bisi janji ka begiga ke munsuh ke kala bekachau enggau bala sida rumah Igang enggau rumah Chabok. Enti kita ingat orang ke ngelaban Mayas nelih jari Mayas suba ngemai kayau sida enda mujur. Nyadi orang nya ke ka digiga deh laban utai nya dicherita ke sida ngagai pungga. Pungga sigi madah kediri endang patut digiga utai baka nya. Kena kitai bejera sida pia deh ko. Ari nya cherita nya dikenatai ngagai pungga. Diatu pungga nanya sida iya kini ketunga orang nya suba pia deh ko. Ha nyadi pungga nanya nya ba sida iya ka malu-malu tudah mayas. Maya nya enda mujur kayau sida iya, kenu ku cherita. Bisi meh nya enggau orang ke kering ari rumah sida Mengin suba. Kati ku enda enggau deh. Lipa nya udah jadi enggau sida serumah iya. Lipa, Anyat, Lutak, Gaing. Kering magang orang nya kenu ku udah jadi enggau sida serumah enggau nya suba. Tang pengering orang nya, penegau orang nya nadai kebal. Nyadi maya sida iya ka ngalah. Ke munsuh ngayau suba enda mujur ngalahka rumah Labung kenu ku cherita nya orang ke agi bisi nya. Ka selalu rumah Labung tu betempuh enggau sida nya kin kitu kin kitu. Maya punga ke nadai enggau ai maya nya maya seke telih laban sida ba berang sida ngerari kediri sida iya pan mayuh tinggal mati laban orang dia suba. Kenu ku cherita orang rumah Labung ke rebak baru nya mayuh tegal. Nyadi diatu Punga lalu betanya ke sida iya dini tunga nya. Punga sigi besemaya ka bebalaska nya ngambika badu ngachau ngerigau sida iya ke ba menua nya. Ukai rumah sida Punga aja, sida ke ba menua nya. Pia deka. Nyadi kenu ku cherita Punga udah nanya ke nya sida ke bukai madah kiya ke tunga nyadi. Jam kitai pemadah kitai udah chukup diatu pia ku iya. Nyadi cherita punga ba tusun ke 37 leka ke aku ditu. Tusun ke 38 dinga kitai baru enti bisi peluang legi legi meh aku natai ke kita. Tang enti nadai peluang legi pegila nyadi meri besai terima kasih ngagai bala ke udah dedunga ba ruai dia. Arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.